So, hello guys. Sob manu bhal ase koi kena hope kuri ase. Moi ekdam bhal ase. Sai thakibi, aji toh saru la bagan te jai kena ase. Kinika kuri ase, saru toh ki, kinika ase, sai sabi tuijon bi. Aro skip nokuri na sai dibi, like kuri dibi, subscribe kuri dibi de, koi na etu janai di ase, sai lobi. So, etu ase sati, moi la sati khan, moi khan panchjon na sitjon jai ase. Eman bhal pra kuri ase, sabi. Moi dekhai dibo. Bhal pra kuribi de. Ekdam norom pra. Etu sabi. Saru tu etu. Saru tu etu koi ase. Sabi etu. Ya. Etu ase. Etu dukh paise, sunlight bishi mari na ase etu. Tai bi dukh pai kena dukhi na ase. Ya moi dekhai dibo. Sabi de, etu ase saru tu. Sabi, kiba kuri ase. Tu. Manu khan kun bi nai, dukh pai na, tai khan bi dukhi ase naki? Etu sabi, ekdam dukh pai kena, sabi etu manu ase de yate. Sabi, sorom hoi na tai toh. Moi khan toh sunlight mara pra. Sunlight bishi mari na ase aji toh. Sabi na. Usna ulai ulai na. Sabi. Etu ase, saru tu. So, aro olop rest kuri lobo moi khan. Sabi de, olop rest kuri lobo. Etu ase. Etu sobse last wala ase, tai he kuri na ase kam tu. Tu dangor manu ase, tai bi dukh pai ase. Dangor manu ase koina dukh pai na ase tai bi. Aro moi bi ekdam dukh pai ase de. Etu karne, yate olop lobo koina, etu sabi, moi la kokai ase, tai bi ekdam bhal pra kuri ase kam tu sabi. Etu saru tu etu koi ase. Bishi ase, piche te, moi sob dikhai dibo etu karne. To, chalo.